Ruáingga dec mon firai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor azadi. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añára Tafsirul Qurani wa Kitabim Mubin, e mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, ar izzot ar de ehtaramor sáñte tákiyóre Qurane Karimor muhabbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé cámil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya añár dusára nomboror doros Suratul Lahabottún cúru. Allah pakor modot loi onorá nek dua loi indú kessú torjuma tahakik tofsir gorim buli acá gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Sura ibáre Suratul Lahab buli hoiyóre nam diyé dé. Yíanor wojá óiye dé, cúnke sura ibár cúruttún Abu Laháibbár zikir aiccé, yátolla sura ibáre Suratul Lahab buli hoi nam diyé. Baáz kiyé sura ibáre Suratul Masad buli hoó. Yíanor wojá óiye dé, sura ibár laasottún Masador zikir aiccé, ótolla Suratul Masad buli hoó dé. Ín beggúnor tahakik apna zagar mazé aibó, incáallah. Onorá kéyal goró, sura ibár cáne nuzul óiye dé, zettót mazé Qurane Karimor ayat, وأنذر عشيرتك الأقربين. E ibá Allah Taala nazel formaiye, toi Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuhe Safar uore uçíyore nizor kobilaye Kuraicor manúic ókkolore joma goríyore Islamor dawot diyé. Hoiyé dé ki, añí tuáñrare eén ekkán azabottún dor lagair, ziyán kufer adde cirikor uore Allah Taalar torfóttun mukorror asé, yíanottú añí tuáñrare dor lagair. Yían fúniyore Abu Laháibba, zibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor hákiki sasa, cúddo sasa, íte hoódde, تبا لك ألهذا جمعتنا؟ Hálakot ók tolla buliyóre. Rosulore íte hoódde yá, e zallin keñsa, anaçi, siriya sára biyadob Abu Laháibbe Rosulore hoódde, hálakot, hálakot ók tolla buli. Ki tui añáráre e hamolla buli joma goijjódde néki? Ar Ab sallallahu alaihi wasallamore maribálla buli fattór loiyé íte. Yíanor uore Allah pake e sura ibáre nazel formaiye. Ar Abu Laháibbar bou zibá keñça ola dargua ókkol joma goríyore ainto, aníyore keén goittó dé? E keñça ola dargua ókkol aníyore Rosul sallallahu alaihi wasallamor áñçe dé zade e rastar mazé bisái dito, taáke Rosul sallallahu alaihi wasallam keñça fúçe fán. Étolla e Abu Laháibba ar ítar bou, ítará dunúzone Rosul sallallahu alaihi wasallamore bicí tokolif foóñsaito. Ótolla bou zamai dunúzonor zikir Allah taala ítarar zikiroré Kuranor mazé ainné. Ennúntu ekkán cóñço mikká sualor cókol dahá zar, yían óiye dé, Mokkar mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallame zettór mazé dawot der, Islamor uzu, hókkor uzu, mukhalifin, mukhalifot goróiya ducmon ókkol bicí accíl. E ducmon ókkolor bútottu honíkkar namoré Allah taala Kuranor mazé zikir nógoré. E Abu Laháibbar namoré ká Allah zikir goijjé Kuranor mazé? Yíanor diyán wajá. Ekkán óiye dé, Abu Laháibba óiye dé Rosúl sallallahu alaihi wasallamor cúddo sasa. Cúddo sasa ói baade yó, iman nuaníle yó, tokolif nofoóñsan accíl. Aró faná doón accíl. Bái fútore faná doón accíl ducmon ókkolóttun. Yían toó nógoré, nogorók. Yárfore yó nizam mari nótake. Aró uzan, íte nize tokolif foóñsadde éçe age accíl. Age age tákito. Étolla bóliyoré ítar zikiroré Kuranor mazé ainné. Dusára wajá óiye dé, Arobor mazé ekkán rowaj accíl dé, e rowajor ahám hissá óilde rictadaror, rictadar adde korabotor lehás raká, yáni eganoutir lehás raká, yían óite nóraké. Yíanoré koros gorí félaiyé. Étolla bóli ítar namoré Allah taala Kuranor mazé zikir goijjé. Toi bouwor namoré ká zikir goijjé, ítar fúañre bouwor hotá ká ainné. E bou ibá, ibáye aró bólke ítare íte tokolif foóñsade Abu Laháibba, éçe tokolif aró bicí foóñsaibálla bóli bóçkai dito. Ítare aró tulá dito, doilla bodoilla hotá ókkol hoóiyoré, aró ítare aró guccá tuli dito. Arekkán óiye dé, onorá beggúne hoói faro, maiyafuain hódin rahám dil ola. Sasa loi báifut loi zodi hoijjó óde óile, mazóttu sasiye zaiyóre aró, sasiye zaiyóre e báifutore gom tom hoóiyoré, sasaré aró uldha hoói, tuñí enka góror gura fuaggúare, én hoiyóre báifutor uzu thani. Sasiye aró uzan thani báifutor uzu. Kiyólla maiyafuain norom dil ola. Ótolla bóli sasattí bare sasi rahám dil óiyoré, aró báifutore ador goríyoré, sasaré botbodhaiyóre, índila goríyoré, aró báifutore matai gorom gorgolaiyóre, hána tána hábai nisu uñsi lo. Toi yá ibáye tók de aró zamairé íntu uñsíbo. Rosúl sallallahu alaihi wasallamore fana dibo, zamair fúañre aró age age tákiba. Hondila biyadob maiyafua, keñça ola, dargúa ókkol aníyore, gas ókkol aníyore, keñça ola dargúa aníyore Rosúl sallallahu alaihi wasallam zade rastar mazé bisái de. Étolla bóli íba de rahámor muamala yían nógoré. Nógoré de nógoré, aró uzan íte zeddúr tokolif foóñsaibálla saá, íbaye aró bóçkai diyóre, ítare guccá tuli diyóre, íba udda fúañre sáñt diyóre, aró tokolif baráiyore dibálla íkka, íkka loi zai de. Étolla bóli íbar namoré yó Kuranor mazé Allah taala zikir goijjé de. Íbar namoré, íbar hotá yó ainné de. Abu Lahábor asól nam óilde Abdul Uzza. Abdun hoóde bondaré, Uzza hoóde bútore. Bonda ókkolór banaiya bút. Tóile bútor bonda en goddúa, círikiya nam yían, círikiya nam yían, Kuranor mazé anónor kabel noó. Étolla bóliyóre ítar nam yían no ané, kuniyot ainné Abu Lahab. Lahab mani cúla, Abu Lahab mani cúlar baf, cúla, cúla hoóde oinor zil haré. Setiyóre zole de oinor zil ha uçé dúa, dó dó goríyore e zil haré. Lal goríyore bere bicí teziyóre hoóde. Hoóde ite manúic bicí lal accíl, itar cehára, itar galsaba iín hoóde bere comokdar lal accíl, cúlar dóilla. Ótolla bóli ite Abu Lahab bóli hoi mochúr. Fil wake ite jahannamolla bóliyóre, jahannamor oinor cúla, yían loiyóre muwafekot. Étolla bóliyóre Abu Lahab itar kuniyot yíanoré Allah taala Kuranor mazé ainné de. Ehón aiyó onora lofzi torjumar uzu. تبت يدا أبي لهب وتب. Hálak ói giyé goi Abu Lahabor dunúi hát, ar íte nize hálak ói giyé. Otóba hálak ói zóggoi Abu Lahabor dunúi hát, ar íte nize. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Honó hamor mazé no aiyé Abu Lahábbattún ítar mal ar ziín íte hamaiyé iín. سيصلى نارا ذات لهب. Ankorib Abu Lahab setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibou. وامرأته حمالة الحطب. Ar ítar bouyó setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibou, zibá dargúa tulóiya maiyafua, Abu Lahábbar bou. في جيدها حبل من مسد. E Abu Lahábor bouwor goddanar mazé bicí mozbut boitta rosí óibou. Iín óilde lofzi torjuma. Ehón aiyí tofsiror uzu, tahakikor uzu. Allah formaiyé de, تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahábor dunúi hát hálak ói zóggoi. Ar íte borbad ói zóggoi. E dunú jumla boddualla bóliyóre, boddua goijjé dé Allah taala. Musolman ókkole íte ze thaimot تبا لك ألهذا جمعتنا, Rosúlore, hálakot ók, tuáñlla en hoiyé wa, yá musolman ókkolor dilor mazé guzoredde, añára yó boddua gorí ítare, en hoiyóre. Allaye de, إن الله عليم بذات الصدور. Sína bítor ki guzoredde yían Allah bála gorí zane. Étolla bóli Allaye boddua gorí diyé de. Tóile foóila jumlar mazé تبت يدا Abi Lahab, murakkabe edafi, yadani, duni hát itar ezafotor zoriya nun sakit ói giyé de. Duni hátottú kinaya zato. Mani duniya ennondi juz zikir mori, juz zikir gori kul murad. Hát zikir goriyóre íte guñça Abu Laháibba zat murad. Íte guñça hálak ói giyé goi. Allaye hoiyé óile hálak óiye de yían yekini. Kiyólla insánor hamor mazé hátor bicí dohól táke. Ar íte zedún tokolif foóñsaiye, ín beggún háte foóñsaiye de. Zendilla niki fattór wagaira maitto Rosúl sallallahu alaihi wasallamore. Étolla bóliyore hát ainné de. Hátor toksis goijjé de. Tóile Abu Lahab hálakat de borbad ói zoggói. En hoiyóre takidor touror uore wa tabba buli hoi abar, ar íte borbad ói zoggói. En hoiyé de e bodduwa yíanottú murad ítar hálakotor hóbor don. Foóilar gán bodduwa, íte hálak ói zoggói. Dusára wa tabba aiccé de yían, íte hálak ói giyé goi de yíanor hóbor. Allaye zettót hálak ói zoggói en hoiyé, yían yekini hámaka íte hálak ói zaibói de yían. Étolla buli yían hóbor dedde, íte hálak ói giyói. Ó doóde índila hórof bo hórof. Wakiyaye Bodoror 7 din baade e Abu Laháibba re taun biyarame dóijje, ziínore Arabir mazé adasa buli hoó. Ín indila biyaram de ziín oinna kiyóre eçe fara. Ótolla buli ítar górwala, femili, fuain cúain, bou bibi bacca beggúne ítare oinna mikká nizai félai diyé, dali diyé. Yahá tok ki íte hé hálotor mazé dórforai dórforai mori giyé goi. 3 din foijjonto ítar mora lac éçe foijja accíl. Zettór mazé bicí bac uçér wa, toi fuainde mozdur ókkolor átat tulíyore ennontún goúr fuaindor áta oinna mikká nizaiyóre gañrá guri éçe dufái diyé. Uottún fattór zafai diyé. Íin uddúa áte dóriyoré no, duróttu loti gutái gutáiyoré, kuñri mora gutá fán gorí. Gutái gutáiyoré félai diyé, éçe gañrár mazé félaiyé, yár uottú fattór zafai diyé. Índila zillot adde beijjotir sáñte ítattú duniyattú za foijjé. Éddurót hótom no. Ahérotor mazé yó abadul abad jahannamor mazé ítattún zola foribó. Íte fanka hallo loiyé yían íte ót no goré. Zendila Allaye bodduwa diyé, índila borabor óiye. Zettór mazé Rosúl sallallahu aláihi wasallame Mokkar mazé dawot diya cúru goijjé wa, e Rosúlor ducmonite cubá goré dé, hóde aññí nizor mal adde todbiror bodoulote hóde basi zaiyum boi íntun, Allar azabottún. Étolla Allah aró formaiyé dé, ما أغنى عنه ماله وما كسب. No ítar honó mal ítar hamor mazé aiccé, no ítar honó kamai ítar hamor mazé aiccé. Mani, ítar honó mal ítar hamor mazé nuaibó, ar ítar honó kamai ítar hamor mazé nuaibó. Óto dindila nuaiyé. Ennottún malottú murad asól sarmaya, ma kasabattú murad asól malor nofa. Tofsire Ibnu Kasiror mazé ma kasabattún murad aulad fuain ói faribó hoiyé. Zendilla niki Ibnu Abbas rodiyallahu taala anhu ye formaiyé dé, ze októr mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor koumoré imanor uzu matar, Allah taalar azabottún dhor lagar, toi Abu Lahab báiye endilla hoiyé ya, yiáno hoiyé ya itiya. Óde añár báifute ze kessú hoór, iín zodi hók óile uddúa, toi aññí nizor mal adde fuaindóre fidiya mani bodolar mazé diyóre azabe alimottún nizor zanoré basailím. Óde yíanor uore ayat ibá nazil óiye. Ennontú mazi murad, ennontú mazittún mustokbel murad. Motolob óiye dé honó kisimor mal ítare, honó kisimor male ítare hálakotottún nobasaibóu, ar basai noó faribóu. Toi iín toi ítar duniyawi hálot. Duniyar mazé moribár agottú beizzot óiyoré dórforai dórforai kuñur more fán gorí mora foijjé dé yían. Ar ítar fua Utaibaré mulkó Cámor rastar mazé bage dóriyoré fáçi hái félaiye. Kiyá ítare keén goijjé? Ítattú duwá fua, fua dunúaye Rosúl sallallahu aláihi wasallamor duwá maiyafuaré biyá goijjé. Zettór mazé Rosúl sallallahu aláihi wasallam Mokkar mazé kolimar dawot der, e Abu Laháibba honó ekkán husúri sára ítar fuaindóre hókum goijjé dé, ítararé talak di félaibolla. Rosúl sallallahu aláihi wasallamor maiyafuaindóre bena kosúr honó husúr sára fuaindóre talak di félaiye. Allar nobi naraz óiye. Etolla boddua goijjé, etolla dua ín foijjé dé. Naraz óiye dé yíanolla bóli Allar laánot adde gozob aái ítararé dóijje dé. Uitar uore yó areggúa íte, ítar uore yó dode Allar laánot adde gozob aiccé. Yárfore, سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. Iín to duniyar azab, ahérotor hálot hondilla óibo de ítar. Hóde íte ankorib setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibo. Ar ítar bibi yó zibá darugá ókkol fiçór uore loi ané, íba yó gólibo. Keñçaola darugá ókkol loiyóre joma gorí aníyore Rosúl sallallahu aláihi wasallam zade rastar mazé bisái de. Ennor mazé hátob íba jinísor tour uore estemal óiye diya. Jinis hóde zibá kolil adde kosir dunúar uore cámil ó. Étolla bóli ennúnti torjuma gorá giyé dé dargúa ókkol en hoiyóre. في جيدها حبل من مسد. Abu Lahábor bouwor golar mazé ekkán mozbut boitta rosí óibo. Éçe yían ahérotor mazé óile jahannamor oinor síyol óibo, íbar golar mazé, íbar gordanar mazé. Ar touk óibo íbar gordanar mazé. Kiyólla? الجزاء من جنس الشكل. Ze cokol jozar duniyar mazé zindila gorí, ze cokol loiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore tokolif foóñsaiye, tokolif diye, e cokol loi íbaré yó jahannamor mazé azab diya zaibo. Yárfore ennor mazé, ما أغنى عنه ماله وما كسب. Íbar tofsiror mazé ekkán ahám hotá, ziyán ehón fura duniyar mazé baás firkaye batela ókkole Miladun Nobi buli hoiyóre, zormodin buli hoi manera, manonnán jayez buli hoór. Yían sáf sutura golot de, jayez noó de. Yían ما أغنى عنه ماله وما كسب, ibár tofsiror mazé sáf goijjé. Onora héyal goró. Buhári Córifor mazé aiccé, Uruwaye hoódde, Suwaiba rodiyallahu taala anha Abu Laháibbár bañdi accíl. Zettór mazé Rosúl sallallahu aláihi wasallám foida óiye dé hóbor yían Suwaiba rodiyallahu taala anhaye faiyé, toratori zai sasa Abu Lahábore hoiyé. Hoiyé mottor e Suwaiba rodiyallahu taala anháre azad gorí diyé Abu Laháibbe. Kúci óiye dé uwá báifut óiye dé yían, yíanor uore. E ennúntu yíanore firkaye batela, ziín musólman nam diyóre golot ham ókkol gorér, ziín Kúlafaye Racidin, sáhabaye kerame nógoré, iín cúru gorér. Itará yíanore dolil bana diya, zormodin manonnán jayez buli hoi. Mani Abu Laháibbaye nizor giya báifut óiye dé, Rosúl sallallahu aláihi wasallám foida óiye dé, yíanor uore, bañdire azad gorí diyén buli hoi. Ar hádis ibáre Buhári Córifor mazé aiccé, Imam Buhári rahmatullah aláihi Buhári Córifor mazé ainné. Fothul Barir mazé bicí sáf goijjé, Suhailiye zikir goijjé dé, Hozrote Suwaiba rodiyallahu taala anha zettór mazé Rosúl sallallahu aláihi wasallám foida óiye hóbor Abu Laháibbare hoiyé, íte bañdi Suwaiba rodiyallahu taala anháre azad gorí diyé. Yárfore Rosúl sallallahu aláihi wasallám e Suwaiba rodiyallahu taala anháttun dud háiye, dud fiyé. Yárfore Abu Salma rodiyallahu taala anhuye yó Hozrote Suwaiba rodiyallahu taala anháttu dud fiyé. Ehón ennúntu itará yían héyal nógorédde yá, honnán? Zodiyóre endila zormodin Rosúl sallallahu aláihi wasallám óiye dé din yíanor kúci manonnán jayez óito, Kúlafaye Racidin, sáhabaye keram ól foittó bosór bosór inti mehérum nóoito, mehérum ói nozaito. Ar Abbas rodiyallahu taala anhuye Abu Laháibba fót ónor fore, mori zonor fore, ek bosór baade kúafor mazé deikké. Deikké dé ki, ítare bicí bura hálotor mazé deikké ítare. Íte hoódde, tuáñrar baade añáttu honó rahat, cánti, cánti loi aññí no mili. Mogor foittó cómbar din, zedin Rosúl sallallahu aláihi wasallam foida óiye, foittó cómbar din añálla bóli azaboré hálka gorí diya za, en hoiyé. E yíanoré itará dolil pakoçe diya, ze itará miladun nobi maniya, itará hákikotot yían sóhi no bilkúl. Hondila keén sóhi no de? Abbas roziyallahu taala anhu e thaimor mazé kafer, musolman no, ze thaimot kúab dikké. Toi íba kafer uggúa, íbar kúabor honó etebar nái. Córiyotor mazé nobir kúab hújjot bone. Kiyólla iín ilmo ilahi, ilahi Allar torfóttun wohi, wohiye ilahi, Allar torfóttu wohi de de ótolla. Yían musallam. Lekin yar baade honó musolmanor kúab udda córiyotor mazé hújjot no bone. Íte uggúa zallin kesa kafer, ítar kúab yíanoré hondila dolil pakoçó tuáñra? Héen goilé ítara ar uggúa sual gorí faribó. Ítarar yían sóhi no, ennonti yían buijjí. Ítara ar uggúa sual goríbo, yíanor mazé sual yían ki? Tóile Buhári Córifor mazé ainné dé, Sóhi Buhárir mazé. Yíanor juab diya zaibó de Imam Buhári rahmatullah alaihi. Buhári Córifor mazé Kitabun Nekar mazé ainné dé. Imam Buhári sábor moksód tuáñra mondakká loódde yían no. Íbar moksód ki? Íbar moksód óiye dé, Rosúl sallallahu alaihi wasallame ó Abu Laháibbár bañdi Suwaiba rodiyallahu taala anhuttu dud fiyé, Abu Salma rodiyallahu taala anhu yó dud fiyé. Ehón Abu Salma rodiyallahu taala anhuttu uggúa zerfua asé, maiyafua, íba Rosúle biyá gorí nofaribó, Rosúlor nekár mazé jayes noóibo. Kiyólla? Rosúl loi Abu Salma loi dudu bái ótolla, dudu báiyor zí ódde ótolla neká gorí nofaribó, duwa nekár mazé jayes noóibo de. Ei yían buzáibolla ainné de moksód, moksód yían Imam Buhári sábor. Eçé ítara moksód nosini, e durar mazé thaniyóre oinna mikká moksódottu lari loiyóre ítara jayes buli hoi falledde. Toi iín ítarar jehaloti, sóhi no. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor óiye de dinor kúci mana, miladun nobi mana sóhi no, ennontu esposto. Fotohul Barir mazé sáf goijjé. Acá gorí de eddúr óile onora Suratul Lahabor torjuma, tahakik, tofsir kessú buzí faijjó. Ehón zaiyum Suratul Ikhlasor uzu. Yián Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin, e mojmar dusára dorosor tesára kilip. Yiánor mazé Sura Lahab adde ar Sura Ikhlasor lofzi torjumare sáf gorí gorí diya zaibo, incaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. Hálak ói giyé goi Abu Laháibbár duniyan hát. Ar íte nize hálak ói giyé goi. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Honó kisímor mal ítar hamor mazé no aiyé, ar honó kisímor kamai ítar hamor mazé no aiyé. Ítar fuain cúaino ítar hamor mazé no aiyé. سيصلى نارا ذات لهب. An korib Abu Laháibba setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibou. وامرأته حمالة الحطب. Ar Abu Laháfor bouyó setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibou, zibá darugá tuloni. في جيدها حبل من مسد. Abu Laháfor bouwor gordanar mazé ekkán bicí mozbut boitta rosí óibou. Oinor síyol óibou íbar gordanar mazé. Yárfore Sura Eklasor torjoma. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Ái Muhámmod, tuñí hoóido, ze tará tuáñttún nizor Robor nosóbor mutaallik sual goijjé, ítararé hoóido, Allah ek. الله الصمد. Allah beniyaz. Allah honókiyór muhtáj noó. Sób kissú Allar muhtáj. Tamám mokhlukat Allar muhtáj. Allattú honókiyóre nolage, beggúnottún Allaré lage. لم يلد ولم يولد. Allaye honókiyóre noó biya. Allaré yó honókiyóttun biya noó za. Yaáni Allah honókiyór fua yó noó, honókiyór baf ó noó. ولم يكن له كفوا أحد. Ar noó honókiya Allar borabor. Eddúr óiye dé Sura Eklasor torjoma ar Sura Lahábor lofzi torjoma. Acá gorim dé onorá eddúr óile buzí faijjó dé yíanor uore. Aró acá gorim dé e mutabek amol goríba dé yíanor uore. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.